Já, þetta verk sem heitir Misty Rain Blue og þetta verk frá sem ég gerði fyrir ári síðan og sýndi í Hverfisgallerí og þetta verk konu sem að koma út úr rústum og spurningar hvað hún lærði á þessu tilfinningalegu ferðalagi og þetta sérst stillmyndir af úr vídeoverki En þú vannst með ljósmyndurum? Og ég vann með ljósmyndurum í þessum tveimur vídeoverkum Hún vann með Bjarna Einarsinni og Sögu Sigurðardóttur og þau hérna, komu með, og það var rosalega gaman að vinna með þeim að þau komu með svona öðruvísi vinkla á vídeoupptökunni. Því ég var oft verið að taka upp bara sjálf, þannig var ég að vinna með sko, svona listamönnum sem kom með nýja sýn og þannig að þessar stillmyndir eru úr vídeoverki sem að Saga Sigurðardóttur tók upp. En vídeoið sem hún vinnur, þú notar oft sjálfa þig líka Já. sem fókus, en Já. Ertu líka að nota fólk utan að? Já, ég ger það alltaf inn á milli. En svo núna daginn þá var ég með sýningu í Miami og það var svona happening vídeoinsetning og þá fekk ég par til að leika í verkinu. Og bæði vídeoverkinu og happening verkinu. Og mér finnst það rosa skemmtilegt líka því að þá var ég með smá fjarlæð sko, á verkið. En þegar þú vinnur svona verk, ertu þá með eitthvað handrit í bakhandinni eða Já, hvernig vinnur það? Stundum, eins og þetta verk misti reyn, ég var með handrit fyrir það, alla setningarnar, en svo hitt verkið sem að Bjarni tók upp, það var improviserað. Það var svona ákveðið samvinni við þau í rauninni, eins og ég og Bjarni, okkur höfðu langar til að gera verk saman lengi og við höfum alltaf planað að taka upp performance svona bara raw, ekki með einu handriti. Þannig þetta svona... Það flakkar á milli að vera einhverstað nált kvikmyndaverki eða performance, held ég, upptaka á performance. En það er svolítið áhverst, það er áhverst það sé að kemur út af því að svo er þetta svona einstilla Já. sem er einhvern veginn svona, það fristir svolítið Já. verkefnið Já. því það er bara svona partur á öllu hinu. Já. Það er mjög áhverst. Og verður svona verk út af fyrir sig bara. Mm. En það er líka svona smá bakgrunns teikning. Já. Já, einmitt. En þetta Já. Verk, þar er hérna þessi kona koma út úr rústunum. Já. Og að vera búin að læra og hvað lærði, er það sem hún er að læra. Já, hún er sérst að veltaði fyrir sig hvort hún hérna hafi lært eitthvað af mistökunum, hvort hún sé betri manneskja, hvort hún myndi gera það sama aftur tvisvar og niðurstaðan er svo hún myndi alltaf gera það sama aftur. En hún sé, veist, bara komin á nýjan stað, frekar en að vera hún, veist, búin að læra rosa mikið.